batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dinor mubarok tonzim ARSA namor uore kurbani dodde tamam sáñti bái enol, Allar rastar mazé kurbani diyar mubarok amol yíanore añára tuaidde beci muddot guzori giyé goi. Tuair lot no fair, tuair lot no fair. Alhamdulillah, 2016 mazé Allah taalaye Hozrot Abu Ammar Jununi hafizahullah ibar zoriya mubarok amol yíanore lot faibálla buli ar añárare toufik diye. Allah taalar cúkuriya baade Hozrot Abu Ammar Jununi hafizahullahর beca beci tehe dilor sáñte cúkuriya. Allah taala ibare jazaye khair douk. Jazahullahu taala jazaan kamilan wafira fid dunya wal akhirah. Ar Allah taala ibar hayator mazé, sehetor mazé, ibar kucicor mazé, amolor mazé hub beci borkot ata gorouk. Allahumma amin. Holy Tarana channel subscribe. Añára beggúne ibar mehennotore, kurbanire kodor goríyum. Ar añára nizor zindigire bacfoni zindigi banaiyaré no rakíyum. Zedinottú lóti añára Allar rastar mazé kurbani dibálla buliyaré baiyat goijjí, hédinottú lóti añára bacfoni zindigittú húciyari zindigi añára farai giyí goi. Añárar hariyek amol, añárar hariyek amolor mazé húciyari samne raká foribó. Incállah. Nokol horkot húciyari ówa foribó, solafira húciyari ówa foribó, moidani dostur kanunore hefazot goríbálla hár wokto kéyal raká foribó. Ar amol yián nobiwala mubarok amol, yiánor mazé kamiyabi hásil goitté añárar zindigir mazé nobir córiyot táka foribó, sukor mazé córiyot táka foribó, hanor mazé córiyot, zubanor mazé córiyot, demagor mazé córiyot táka foribó. Sul haça, dari raká, longi finda nobir torika mutabek ówa foribó. Héndilla hána fina, lenden, besa kina wagaira zindigir mazé pec aiyé de ciz ólor mazé nobir torikare fura fura añárattú hefazot gora foribó. Incállah. Nobi alaihissalatu wassalam formadde, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi", rawahul Bukhari. Yani, otokkal foijjonto tuáñra mumin ói no fariba, zetokkal tuáñra nizor háecore añí ainní de córiyotor tabe no bano. Zendilla Allah taalar rastar mazé Holy Tarana channel kurbani doiya ókkolor hátor mazé bonduk asé, endilla dhahait ókkolor hátor mazé bonduk asé. Forok ki? Forok óiye de, Allar rastar mazé kurbani doiya ókkolor zindigir mazé córiyot asé, dhahait ókkolor zindigir mazé córiyot nai. Zodi añára Allar rastar mazé kurbani dibálla buli toiyar óiyaré añárar zindigir mazé córiyot no táile, tóile Allah taalar dorbaror mazé añára kimotola boni no farim, añára dami dase boni no farim. Zodi ekkán cizor mazé añára demage faida deker, mogor córiyote ijazot no der, tóile ham yíanottú añárattú rukí táa foribó. Ar zodi arekkán cizore añárar tobiyote fosón no gorer, mogor córiyote yíanor torgib der, tóile añárattún córiyotore mukoddom gora foribó, tai ham yíanore añárattú ektiyar gora foribó. Bilkul. Tonzim hoóde sirif, tonzim hoóde íba uggúa pawaror nam. Íbare koumor balair mazé estemal gorí fare, koumor nuksanir mazé estemal gorí fare. Zodi añára balair mazé estemal gorí dóite gile, háles niyot loi kurbani didde óile, Allah taala añárar loi razi ói zaibó goi, Allah taala añárar loi kúci ói zaibó goi. Hás nusrot Allah taala añárar uore nazil gorí aré, añárare moksódot Allah taala foóñsai dibó. Zendilla sáhaba keram ókkolore Allah taala foóñsai diyé. Allah taala añárare nefakor morozottú hefazot gorí aré, háles mukhlis boni aré ham goríbolla toufik douk. Ar amir sábe mukorror goijjé de zikir askar ól, askarus sobah, askarul masa, askar baadus solat, ar ruzana askar ól, inore añára ehtemamor sáte ada goríbolla Allah taala añárare toufik douk, Allahumma amin. Allahumma amin. Mor bái ain, juwani hoóde yían, diyan komzurir dormiyani kuwotore hoóde. Yani insánor bacfoni Ar buçáfoni, e din yíanor mazór kuwóttanor hoóde zowani. Allataala dinor torokki ar koumor izzot nojuwanor taakotor sáñte juçá raikké. Zowani hoóde yían Allataalar boro neemot ar bicí dhoóñr ekkán doulot. Dinor zimmadariré ada goríbar bicí munaseb de asé yían thaim. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame but báñgar baháduroré zowani má deháiye. Uggúa but de asé rakí, baki tamam but ókkol beggún báñgi felaiyé. Bostir hodún manúic ókkole hoódde, añárar but ókkolor sáñte endila hóraf mamala ín hone goilló? Ar hodún manúic ókkole juwabor mazé hoódde, سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Yáni, zowon uggúaye añárar e mabud ókkolor muzommot goródde, burai beyan goródde añára fúinni. Híbare Ibrahim hoiyaré mata za. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame but báñgar bahádurire nizor zowanir mazé deháiye. Asábe Kahaf, onora kissá fúinno de óibo. Asábe Kahafe zalem baccár mukké mukké suké saiyaré bahádurir sáñte hókor elan goijjé de, zowanir mazé goijjé tará. Allataala Kuran Mojidor mazé إنهم فتية en hoiyé, فتية hoóde nojuwanoré hoóde. Tará zowanir mazé de asé, tará baháduri deháiye de. Islamor cúrur mazé yó nobir dawotoré kobul goijjé de sobse age nojuwan ókkole. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, nojuwan ókkole añár sáñt diyé, burá ókkole hoóde añár muhálafot goijjé. Hozorot Abu Bokor Siddik roziyallahu taala anhu 38 bosór umoror mazé, Hozorot Umor roziyallahu taala anhu 27 bosór umoror mazé, Hozorot Usman roziyallahu taala anhu 34 bosór umoror mazé, Hozorot Ali roziyallahu taala anhu ye 10 bosór umoror mazé dinor hédmotor fuzare tará matát loiyé. أعزهم الله ونصرهم. Itarar mehénnotor uore Allataala tarár izzot diyé, Allataala tarár modot goijjé. Hozorot Amr ibne Ase Misirre fotá goijjé de zowanir mazé, Tarek ibne Ziyade Undulusore fotá goijjé de zowanir mazé, Muhammod ibne Kasime Sinore fotá goijjé de zowanir mazé, Sultan Mahmud Goznowiye Punjabore fotá goijjé de zowanir mazé. Incaallah, añára yó zowanir hókore ada gorí zaiyum, añára fissá no zaiyum, munafekor hotár torof añára han no lagaiyum, himmot no haraiyum, sabet kodom tákiyum, zalem hókumor mukabela gorí tákiyum, incaallah. Allar toufik loi Arkanore fotá goríyum. Incaallah. ہم لے کے رہیں گے ارکان، incaallah. دینا پڑے گا ارکان، incaallah. سینے پہ گولی کھائیں گے، ارکان بنائیں گے، incaallah. اپنا سر کٹائیں گے، ارکان بنائیں گے، incaallah. ہم طوفان چلائیں گے، incaallah. ارکان بنائیں گے۔ Amin. Allataala añára beggúnore bahádurir sáñte hamor mazé lagi táibolla buliyaré toufik ata gorouk. Allahumma amin. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin.